Tiga. Siapa? Ayo, siapakah yang mendapatkan Doni Spencer? Dan kulkas. Minuman. Aqua. Fruity. Fanta. Coca-Cola. Teh gelas. Thai tea dum-dum. Sprite. Teh tea. Iya. Thai tea. Teh tea, teh menggunakan. Pide keluar, pide keluar.